Senin fethettiğin topraklara geri döndüm beyim. Oğlun Osman, senin bir avuç insanla geldiğin bu topraklardan düşün gerçek kılıp kutlu bir devlet kurmuş. Orada yapacağımız soy, yarın yapacağımız Çetin Ceng'in habercisidir. Betin gün gibidir Söğüt. Senin uğruna ne şehitler düştü bu toprağa. Asımların birlenip bizim üzerimize gelmelerine asla müsaade etmeyeceğiz. Onları yerle yeksan edeceğiz. Tarumar edeceğiz. Bu öyle bir savaş olacak ki bu toprakların gördüğü en kanlı savaş olacak.